Seidauk ko'alia, ha'u uluk ha'u respeitu ba komandante distritu munisípiu Baucau, reprezenta prezidente autoridade munisipál, ita-nia reprezenta prezidente veteranu, ita-nia prezidente subklan munisípiu Baucau, ita-nia nai madre sira, ita-nia maun-alin sira ne'ebé iha hotu. Ha'u-nia hakuak boot ba ha'u-nia alin sira. Ami, antes ha'u ko'alia, Kera Sakti ninia be ekipa primeiru, ami atu kontrola ami-nia membru forma ona Brigada Xoke munisípiu Baucau. I sira-nia servisu ne'e atu koopera ho seguransa PNTL, hodi kontrola ami-nia membru sira ne'ebé mak ema ko'alia dehan Kera Sakti halo problema. Husu mós ba ha'u-nia kolega, prezidente koordenadór PSHT, koordenadór Korka, forma mós ekipa ida, hodi kontribui malu, servisu hamutuk ho ita-nia autoridade seguransa. Kontrola ita-nia membru sira, para sira na'in-hirak bele kria pás, unidade iha povu nia leet, liuliu iha área munisípiu Baucau. Ne'ebé ami Kera Sakti, ami iha hotu. Iha Kera Sakti nia leet, ita-nia organizasaun ne'e, primeiru, ita kria mós ita-nia umas. Relasaun komunitáriu ne'ebé ita presiza organizasaun tolu ne'e kria hotu, para ita mós iha relasaun ba servisu ba ita-nia aman inan sira, liuliu ita-nia autoridade seguransa, hodi nune'e ita na'in-hirak iha ki'ik boot ne'ebé mosu iha kraik karik, ita na'in-tolu hamutuk hodi ba rezolve ita-nia problema. Labele ema ko'alia dun de'it Kera Sakti ho PSHT, Korka maka problema. Ida-ne'e lae, agora la'ós tempu para iha problema. Ita hakarak dame, pás no unidade, hodi kontribui ba dezenvolvimentu iha ita-nia munisípiu Baucau. I Kera Sakti la rezervadu atu dehan lakohi dame. Kera Sakti hakarak pás duni, hakarak dame ho ami-nia kolega sira. Ida-ne'e uluk kedas ami mós hakarak ida-ne'e. Agradese ba oitavu governu. Agradese ba oitavu governu, liuliu ita-nia eis-prezidente Repúblika, ita-nia aman Maun Lú-Olo, ita-nia eis-jenerál Aman Lere, ita-nia primeiru-ministru atuál agora, tanba sira sente organizasaun tolu ne'e ninia oan duni. I sira hanoin katak ita jerasaun bom ba sira, hodi kontribui ba dezenvolvimentu. La iha ida ke timoroan hotu-hotu ne'ebé iha munisípiu Baucau, liuliu iha Timor laran tomak, la iha juventude duni ida hakarak estraga ninia nasaun, estraga nia estabilidade. Problema ki'ik barak akontese hakarak ema dun de'it organizasaun tolu. Tanba ita-nia naran tenar liu ne'e maka Kera Sakti, PSHT naran tenar, ema bolu loroloron reza ba ita dehan malisan ba ita. Mas tempu agora, ita tenke hamutuk, hatudu ba sira katak organizasaun tolu ne'e saida de'it. Ki'ik boot akontese ita na'in ita buka malu tuur hamutuk, hodi oinsá kontribui ita-nia família sira.